Jɛn ca lat. Ca lat Nuɔ̱ɔ̱run. Kɔn ɛ duɔl kɛ kä Nairobi kiɛ Kitale. Kɔn kɛ thaap bärɔw cäŋ dɛɛr. Cu piny ɛ wäär ci bi na tɔ̱ɔ̱c. Cu baak ci bi na rɔ lony. Cu wä ni thaap wäär ɛ wä kɛ thok wi̱ni cä kɛnɛ. Cu wä kɛn thuɔ̱k. Cu wä thuɔ̱k kɛ thaap diɔ̱k. Kɛ thok wi̱ni ɛ thaap bäŋuan kɛ Europe. Nɛy diaal kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛ guay nyɔr thi̱n. Ka lo̱ŋ gɛy gua̱r dɔ̱diɛn. Ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ci ti ŋuan tikir thi̱n mɛn gua̱ndan ni David Wiriɛŋ. Kɛ kɔr cɛ lar bi kɔn jiɛn. Thɛn ba lat. Nɛmɛ ca mi dɔ̱diɛn. Kä weth rɔ bɔ tɔc. Kä wä bä kä duɔth thi̱n. Thɛl jiɛn thi̱n. Thɛl jiɔk a tɛth cuɔ̱ɔ̱mɛ. I̱ yɛ cä bä tɛth bia mal nhɔk. Kä kan kä cä bi tɛth bä bia mal nhɔk. Kä cä di̱t guɔ̱mɛ di̱t. Mɛn ni ci kɛn ɛnɔ. Ni ka kumɛ cɛ da̱a̱k rɛw. Cakɛ lɔ kä community ti kɛ cakɛ thiec cakɛ wä community ŋa̱th thi̱n cakɛ wä kä wä thi̱n. Ji̱ Nairobi ti ti gööl ni kɛ ji̱ Kakuma ca jiök bia rɛc ci kɛn wä ba wä rɛc. Ca wä global. I̱ ca kam Gat Macar yɛn ji̱ network nhial kä kui̱nɛ. Ala riɛt cɛ kɔm cɛ kueŋ piny. Ca wä luɔc jɛ ji̱ Nairobi diaal kui̱ ci na ben kä mal. Rɛw dee yuɔth ti ti raar. Ca kɛ muc kɔm ni rɛc mi ca kɔm kɛl ca naŋ kä umbrella min ji̱ bi thi̱n. Kɛn gua̱a̱th mɔ ci kɛn diaal ci wä kɛɛl ti mi ca lar kɔn dämandan. Ram mi ci dee gum kä maktab yuɔth. Dämandan Simon Wi̱i̱ Thol. Lɔc tɛth kui̱ cɛ ni wä röm. Kɛ gua̱a̱th di di ma David. Gat Patuɔm. Cɛ wä thiɛŋ ɛ liw. Gat di yɛn Simon di yɛn Patit. Cɛ lar mi diɛm la kɛ ni kɛn. Bay lɔ yuɔth malä kɛ liw. Kä jɛ ram ɛn wä kɛ nhiam mi naŋ program in ca la rut buny. Bi dit tok ni Nairobi. Dodo ca ŋic kɛ cäŋ ci wä jɛ ɛn wä jɛ ram mi ca jak kä jɛ ram mi ci thok wä kuɛn. Latdɛ cɛ latdɛ. Cɛ lɔcdɛ ro̱ŋ kɔn diaal. Kä cu thiäŋ min tɔt ɛn dee thiäŋ kɛ ram ti thiäkä kɛ ŋäcdä kɛ yɛ kɛ ŋäcdä kɛ ta̱a̱ lat kɛ program. Dodo cɛ lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Cɛ lɔp gä bä. Cɛ wee rɔm mi kɛm nuɔk kɛ ci mi cɛ nuɔk kam ni kɛnɛ yuɔth. Ɛn ɛmɛ mi cuɔ̱ŋ kɔm dee te ram mi la ca lath ala bo̱o̱th. Ɛn wanɛ mi dee rem mi jɛ kɛ raan. Amäni luɔ̱kiɛn bä. Ci ni ŋuan cɛ kɛ kuëŋ lät kä ca kɛ liŋ kɛ gɛn kä cɛ kɛ moc kɛ kɔkɛ. David ca lɔc ni diw lat. Ɛ Simon. Cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ maktabdun, cɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ network. Ɛ jɛ la secretary mɔ min bakɛ report kɛɛliw bɛ lat in ba jɛ guɔ̱ɔ̱rdiɛn. Cɛ gɔ̱a̱n kɛ gat yɛ Kuɔth in ŋuan rɔɔdɛ. Ɛn mi jɛ dee cop lɛɛrɔ. Mɛn dɔ̱diɛn kɛ ciöt nɛn kɔn tin ca ka buɔ̱m. Ɛ kan wä thi̱n kä ciöt kuni yɛn ŋuɛ̈tni kɛ yɛn bo̱o̱th tin ca kuany Kuoth. Jɛ ruac ca lat mi daan. Kɔ ram ŋuɛ̈tni ni kɛ mëë yiath piny. Ɛ kän gua̱ndan ni Peter rɔɔdɛ ɛn kän jiɛn. Amäni walɛ ni Simon Dɛŋ Guäl. Ci Kuoth ɛ yɔl kä köör la cäŋ ɛn wä yɛ raar kɛ pay rɛw. La jakä lɔr. Ɛ bä jal kɛɛl kɛ yɛ. Luɔt ni yɛ mi jiök yɛ banɛ jal kɛ wä kɛ rɛy pi̱i̱ni kɛ jɛl kɔn kɛ nhial. Ɛ tuɔk nɔ. Kɛ ji̱ kuämi dit. Ɛ ni tɔt ti te ŋuɔt lɛt. Mi di nuɛr kɛ mal kä go̱o̱r kɔn pan gak kɛnɛ bi tiw. Mi kan jiɛn lɛt jɛl kɔn kɛ. Kɛ gua̱n gat jiɛ kɔn ŋa̱ rɔɔdɛ. Lɔ tɛth nɔ. Mɛn kɔn lar yɛ. Mɛn kɔn tɛth kɔn kam raar ŋuan. Kä guaak kɔn. Go̱o̱rɛ ni cuɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ raan kɛ mɛn ba liŋ ɛ community kɛ cɛ duun rɔ yath piny. Kä go̱o̱rɛ Yecu Kritho. Mɛn ba liŋ ɛ gɔaa kɛ ta̱yɛ ti kɛ ji̱n wal. Kɛ thom ba wä gɛr i̱ bi duel Kuɔth jakä kuɛth kɛ. Tha̱a̱ŋ malɛ. Nɛmɛ dee kɔm i̱ koc ti ben ka̱mɛ kɛ wanɛ mɛ ji̱n ŋuɛt. Jɛ gua̱a̱th tin i̱ diaal thi̱n nɛmɛ. Täämɛ ca duel Kuɔth i̱ yath piny kɛ bi duel Kuɔth. Kɛ wä raar. Ba dee Yecu wä nööŋ. Kɛn i̱ bath mɛn tin kɛn i̱ bath. Tin i̱ raar mɛn tin kɛn Yecu Kritho jek. Täämɛ ca duel Kuɔth. Ŋuɔ na pal thi̱n kä Nazareth cɛ jakä gäm kɛ pal thiaŋ. Walɛ mi ca ilak in ida̱ŋ diɔ̱k ti ŋuɛ̈ni ri pinydun kä bä pal thiaŋ. Ɛn kä jɛl kɛɛl. Ɛ lɛ rɔy mɔ. Ciɛ gua̱n gat yɛ kua̱n gat rɔɔdɛ. Ŋa̱ni kä bikɛ pal caŋ kä ni di ba dɔɔda wi̱cdɛ kɛɛl lat kɛ. Yɛn ɛ thi̱n. Kä jɛn bia ŋi̱i̱c ca kulɛ ka̱m yɛ Kuoth ɔ bia bi ka̱m kɛ. Kä ba bi liŋ thi̱n. Ciɛ gua̱n gat yɛ kua̱n gat rɔɔdɛ. Kä bi tam min bä. Ba yɛ go̱o̱r yɛn diaal. Kɔ ji̱ network. Banɛ bi nyuur ɣöö nɛnɛ mi canɛ kɛ naŋ raar. Canɛ dee jal kɛɛl, dee ŋuani jal kɛɛl, dee diɛn jal kɛɛl. Banɛ bi liŋ thi̱n. Bi ŋä ma thi̱n mi jɛ kami. Kɔ bia lo̱c jɔk ji̱. Kɛ gua̱a̱th gua̱a̱th kɛ ciötni. Mɛn dee wi̱i̱ ŋuɛ̈tni a kui̱c kɛ ca lat thilɛ kɛ. Ka mi ca lɔ dɛɛn. Thilɛ ka mi ca poth. Thilɛ kuën mi ca lat. Ti di diaal ti mi ca ŋa̱c dee ruac kɛ bo̱o̱thkun dee kɛ rialikä. Thilɛ dɔɔr. Lɔcni tɛth rɔ ruac ca lat. Banɛ cɛ ganni. Tin Kuoth kɛ kuany kɛ bi a yiëndeen. Kä kɛɛl kɛ ji̱ kɛɛl. Bä wä nhiam anɛ kɛ wä liŋ. Kä dämandan ni Simon dämac kɔk banɛ jɛ nyal kä bɛ kɛ wanɛ mɛ. Simon dämac kɔk bɛ kɛ wanɛ mɛ. Banɛ jɛ nyal. Yɛ jɛ Simon dämac. Ram mi jɔk jɛn ɛ Pastor John Wiu. Pastor John Wiu bɛ rɔɔd jiec. Wa ti ruac di lɔŋ. Ruac maari rɛy Kua̱r Yecu Kritho. Ci kɔn nɔŋ thi̱n kɔ banɛ bɛ lät ikä. Kɛ kɔn diet deet. Kɛ kɔn duɔth. Kɛ kɔn laat. Kɛ kɔn ji̱ malä. Kɛ kɔn ji̱ nhökä. Kɛ kɔn ji̱ ti thil lɔaac. Nɛmɛ jɛ do̱r la do̱run. Mi ca nöŋ thi̱n ɔ bi yɛn in det. Nɛni cäŋ ɛ kɛn nɛn mɛ ɛ kɛ jäl kɛɛl. Ɛ kɛ muɔ̱ŋ kɛɛl. Ku ba ni nukɔ. Walɛ ci nɛni kɔn te pal kɛ te ca invite. Walɛ ci nɛni wan ni kɔn ti ben wal. Ku te di kuɛn mi dit. Kɛ yɛn mama go̱o̱r yɛn ma. Wee ruac Kuɔth. Ku bi ben yɛ Kuɔth. Kɛ tɔ̱ gun jakä gɔaa kɛn nyamdun kɛ cɛn cam. Ba war cio̱kdun kɛ ba kuŋ ruecdun. Kɛ ɣöö thaak mi kui̱ kä bia ruac Kuɔth ca ka̱m yɛ la muc. Ti lar ɣöö banɛ thok mi pal. Ka yɛ jɛ mi dee ɣöö ciötdɛ lar ti tɛm dee lar kɛ ɣöö thaak ɣöö. Nɔmɔ mi dee cak dee a nyɔk lar ciötdɛ kɛn mɛ la latdɛ ɛ mɛth dee cu lar kä dee cu ɛ den cu wä kɛ ɣöö ruac Kuɔth tëk yɛ bä. Yɛ wiaa ci ɣer yɛn ɣer lar yɛn mi nini wä kɛ wä kä mi dee yɛn mi tɔ̱ lar yɛn lar kɛ ŋäc yɛn mi nini ɛ ruac Kuɔth ka̱a̱k yɛ. Cɛ di kuäär mi di̱i̱t a pal thok wec jam.